Asina cu desde aña pasa nos a acerca diferente scol basico na Noord, nos a acerca tur y nos a haya hopi interes tambe di nan, caminda cu nos a scoge e klas di vijfde y zesde klas, pa asina bin un proyecto cultural y pa nos por yega na nomber, pa yuda nos yega na nomber di MFA. Esaki nos a haci conhuntamente cu e Departamento di Cultura, nan a guia nos den esaki y p'esey tambe nos a kies e klas mas grandi, caminda cu muchanan por bay cas, nan por bay puntra nan mayornan, wela, welo, mas di historia di Noord y asina bin cu un nomber di bario, un nomber cu ta na Papiamento, pero tambe un nomber toch un tiki moderno, mirando cu nos tin cu pensa cu edificionan aki ta edificionan cu bay hopi leu den futuro y sigur pa e bario aki un hopi importante. Nos a haya hopi reaccion, sigur sigur di docentenan y hoofdnan, nan ta hopi entusiasma, e ta algo toch historico cu nan tambe por participa den algo di bario y mi tin di bisa cu nos a haya varios scol ta participa, cu nos ta warda awor aki e resultado di nomber y nan ta hopi contento cu esaki, cu hasta nan a dicidi di involucra esaki den e lesnan y pa yega na nomber y tambe haci algo mas di cultura di Aruba tambe. Nos lo anuncia ganador mas den transcurso di lunanan cu ta bin y e premio cu nos bay tin pa e klas ganador, pasobra e premio lo wordo saca per klas, tambe ta un algo cultural, algo pa muchanan por pasa bon, pasa dushi cu nan lo bay enjoy, pero tambe cu tambe ta algo cu nan por siña tambe di cultura di Aruba den su totalidad. Mirando MFA Noord, e bario, nos kier scoge algo pa e bario, nos a pensa riba muchanan, pasobra dor di duna e muchanan aki tipo di opdrachtnan asina, nan ta bay cas, nan ta puntra mama, nan ta puntra wela, y bo ta haya eigenlijk full famia involucra. Mirando MFA e edificio, manera ta bisa pa su mes, un edificio multifuncional, e ta pa e famia completo, y asina bo ta involucra full bario den un proyecto asina cu tambe ta algo hopi positivo pa e bario di Noord. Criterionan ta diferente, nos a scoge scol basico, e klas mas grandi, vijfde y zesde klas. Banda di esaki, nos a scoge topico lo ta herencia, historia cultural. Por ehempel, flora y fauna, personanan historico di bario, por ehempel, nombernan indjan, pero tambe un palabranan crioyo cu ta wordo usa, pero cu tin historia tambe su tras. Hopi importante tambe ta cu e palabra aki mester ta na Papiamento y tambe cu e no ta un nomber cu ya wordo usa pa cualkier edificio caba, dus e ta algo unico, un cu prome biaha nos bay haci uso di dje. E team di MFA lo bay scoge esaki hunto cu guia di Departamento di Cultura y asina pa nos por yega na e nomber final.